Bonswar e bienveni pou Tête à Tête. An septam 2018, enn nouvo lalwa ki fer provizion pou kreasion enn Komision Laverite, Rekonsiliasion e Linite Nasional ti vinn an fors. Lobzektif prinsipal sa komision se pou donn loportinite okenn dimoun ki santi inn gagn afekte par bann linsidan relie avek koudeta an 1977 pou vinn devan, met zot konplint, fer fas avek sa dimoun ki zot santi inn viol zot drwa e evantielman pou ena sa rekonsiliasion. Sa komision set manm anba gidans avoka ostralien Gabriel McIntyre ti pret serman an me sa lane e depi sa mwa zot inn koumans zot travay intansif pou koumans anrezistre bann konplint e pran temwagnaz avan ki zot koumans ekout bann ka pandan sa mwa septam. Ozordi dan Tête à Tête, i fer mwa enn tre gran plezir pou akey Vice Chairman Komision Laverite, Rekonsiliasion e Linite Nasional, Misie Michael Green. Mersi pou aksepte nou linvitasion, Misie Green, e bienveni lor nou plato Tête à Tête. Bonswar e mersi pou invit mwa pou mwa kapav dir enn de parol lor travay ki sa komision ena lintansion fer. Zisteman, Misie Green, zot travay i enn ki tre sarze, enn gran levantay kiksoz ki zot bizin kouver. Sa i inkli bann ka ki relie avek bann mert, bann disparision, bann detansion arbitrer, inn ena bann viol, inn ena akizision later ki pa zistifie, inn ena bann menas e tortir, labi pouvwar, diskriminasion, parey mo pe dir, enn levantay bann linzistis ki sertin Seselwa i santi inn gagn komet kont zot. Premierman, letan enn prezime viktim i vinn devan komision, kouma eski zot pou fer sa triaz? Premie kiksoz ki sa viktim, prezime viktim, i fer, i vinn kot nou, oubien i ekrir nou enn let, i fer son konplint inpe bref. Apre, ler i vini, i bizin pret serman pou li sertifie ki tou sa ki i pe dir nou, i laverite a sa konesans. Ler sa inn fini, i ena bann dimoun ki gagn anploye zis pou pran sa bann levidans. Ler sa inn fini, sak dimoun i gagn enn file. Sa file i vinn kot komision an antie, e sak manm komision, i lir sa bann file, i tcheke, i gete si ena ase levidans pou etabli sa ki nou apel enn prima facie case. Si a premie regar, i ena enn ka pou li reponn. La, nou prezan nou fixe enn lalis. Premierman, non sa dimoun ki fer sa konplint. Dezieman, si nom non okenn lot dimoun, kouma sa dimoun ki komet sa lofans, oubien si nom non kouma temwin, nou ekrir tou sa bann dimoun. Si enn dimoun inn gagn, son non gagn nome, nou ekrir li enn let, nou donn li 14 zour pou li dir nou kan li kapav vinn devan komision, pou li donn son kote, akoz nou pa oule met non enn dimoun dan piblik avan ler ki li inn gagn enn sans pou li reponn enn akizasion kont li. Bann temwin osi, nou apel zot. I ena temwin ki pou temwin akoz zot inn war, oubien zot inn kone, oubien zot inn tande. E i ena temwin ki pou temwin kouma expert. Tou bann dimoun ki pou temwin osi gagn enn let, gagn invite pou fixe enn dat. Zot pe met latansion lor viktim, dimoun ki santi ena linzistis kont zot pou vinn devan. Eski i ena ka ziska la ki zot pe anrezistre ki sa dimoun ki li inn komet enn linzistis kont enn lot e li pe santi pou dir i ena enn remor de konsians, i pe apros komision? Zot pe anrezistre sa pou lemoman? Wi, i ena ka koumsa, me nou, i paret ki nou donn, dizon, nou pe konsantre lor viktim, me se zis akoz i ena boukou plis viktim ki bann ki'nn komet sa bann lofans. Me i ena dimoun ki'nn komet sa bann lofans ki'nn vini, inn fer zot deklarasion sou serman, e zot inn dir nou, wi, zot pare vini, i ena pou donn levidans an piblik, zour nou ena enn hearing National House. Ok. Misie Green, zot pe met latansion lor bann linsidan ki'nn arive relie avek koudeta 5 Zin 1977. Zot ena enn lespas letan ki zot pe kouver, akoz li kapav enn dimoun i vini dir, be ou kone, mwa, pandan lane 2000, mo santi pou dir, wi, mo fami, pandan letan koudeta, ti gagn afekte, ti gagn viktimize, e la 2000, nou ankor pe gagn targete. Ki lespas letan ki zot pe kouver bann ka ki pe vinn kot zot? Prinsipalman, lespas letan, se depi le 5 Zin ziska 1993. Me ninport ka ki'nn arive, mem avan le 5 Zin 77, oubien apre 93, ki ki sa komision i konsidere i ena enn relasion oubien enn koneksion kelkonk avek koudeta, nou gagn drwa ekoute. Me si enn dimoun i vini dir ou an 2010, gouvernman ti pran so later, akoz li ti enn siporter enn lot parti, sepa kwa. I enn ka koumsa, nou kapav ekoute. Ou nonm enn ka later la, nou kone deza dan tribinal later, ki zot pe ankouraz dimoun pou vinn kot zot, lekel ki pe gagn presedans dan sa bann linstans pou ekout enn ka later? Tribinal later, so manda, i ena enn period fix, ki aret an 93. E i koumans avek koudeta. Tandi ki nou, nou manda, i koumans avan koudeta, i depas 93. Si enn ka, dizon, akizision later inn ariv ant 77 ek 93, e si sa dimoun inn deza file enn konplint, la i al devan tribinal later. Me si, par exanp, i ti dan enn lot pei, i pa'nn fer son konplint pandan sa lepok, la i kapav vinn kot nou. Me nou ena enn Memorandum of Understanding avek tribinal later, ki si enn ka later i vinn kot nou, nou pou fer referans avek zot, akoz nou pa oule ki ariv enn ka kot nou toulede nou pe ekout mem ka pou mem later, apre nou gagn diferan konklizion. Enn konsern 1977 ziska la, enn karantenn lane inn ekoule, i kapav ena bann dimoun ki'nn komet sa bann lofans ki'nn finn fini mor. Ki manier viktim pou gagn lazistis, pou gagn closure, parey nou dir, si i pa pe fer fas avek sa dimoun ki'nn komet lofans kont li? Ki manier zot pou adres sa? Mo krwar i ena enn lot laspe closure, se konesans. Si ou'nn perdi enn ou pros, ou pa kone ki'nn arive avek li, i pou difisil pou ou gagn closure. Mem si ou pa war sa dimoun ki'nn fer sa kiksoz, me si ou gagn linformasion ki ou kapav fie lor la, avek ki'nn arive ek ou pros, mo krwar i a ede pou ou gagn closure. I pa esansiel ki ena sa konfrontasion ant sa ki'nn soufer ek sa ki'nn komet sa lofans. Lakizasion malapropo, i kapav ki mo vini, mo fabrik enn zistwar lor Misie Green, kekfwa nou ti ena enn dezakor de trwa lane pase pou dir, be ou kone, mo kone Misie Green ti fer tel zafer. Ki manier zot tret bann lakizasion malapropo ki gagn fer? Parey mo'nn dir, tou dimoun ki vinn fer enn konplint kot nou, i bizin pret serman avan i fer son deklarasion, e apre i bizin signe. Avan i pret serman, bann dimoun ki travay ek nou dan biro ki pou administre sa serman, epi pran son levidans, i osi kosionn li ki ena enn provizion dan lalwa, dan sa lalwa Truth and Reconciliation, ki si enn dimoun i donn fo linformasion, i kapav gagn konsidere kouma contempt oubien kouma perjury. E pou perjury oubien contempt, i kapav gagn enn lamann 50 000 roupi oubien gagn avoye dan prizon pou ziska 10 an. I gagn averti pou dir, si vinn fer enn deklarasion zis par malis, i riske li, par exanp, pey enn konsekans serye. Savedir, zot pe kouver sa kote pou evite Pou evite, zisteman, ki dimoun i servi nou pou regle kont avek enn dimoun ki pa bien avek. Zot fason prinsipal anmas linformasion, bien sir, pou sa bann temwagnaz ki bann dimoun pou pe vinn donn zot, i ena linstans ki pou ena dokimantasion ki pou dir, be ok, vre, vwala, tel zour, enn tel ti gagn deteni san okenn rezon zistifiab. Me selman pou ena linstans ki napa okenn levidans, i pou zis hearsay, i pou zis parol ki nou'nn tande ki'nn pase an labous an labous. Ki manier zot pou travay enn tipe avek bann linformasion ki zis verbal? Nou lalwa, sa Act ki nou travay anba, i dir nou, nou kapav aksepte levidans avek enn balans probabilite. Nou mezire si kekfwa i pli vre ki sa kiksoz, i pli probab ki sa kiksoz inn arive, la nou aksepte sa levidans. Si nou krwar, be sa kiksoz napa nanye ki siport li, napa enn brin levidans okenn par ki siport sa akizasion, la nou pou dir, be kekfwa probableman i pa'nn arive. Savedir levidans verbal ki zot pou pran avek diferan temwin pou etabli si vre inn arive, mem si napa dokimantasion. Sa, wi, exakteman. I ena kantite ka ki ena dokimantasion. li ena lot temwin ki'nn kone, ki'nn tande. Me si ou ena sink, sis dimoun ki vini, li dir ou, entel ti dir mwa tel kiksoz. En lot, li vini dir ou, sa mem dimoun ti dir li osi sa kiksoz. Si se trwa, kat dimoun li vini dir ou, entel inn dir mwa tel kiksoz, ou bizin krwar pou dir, be, probableman sa dimoun inn dir li sa kiksoz. Prezan, ou sey fer fason ariv kot sa dimoun ki swadizan dir sa kiksoz, gete si ankor la, ou koz avek li. Si pa la, be, la ou pou bizin deside, eski ena enn lot dimoun ki deza tann sa mem kiksoz sorti dan enn lot sours. Li pa enn witch hunt? Non, nou pa pe target personn pou dir sa enn fode li vinn devan nou, sa lot fode li vinn devan nou. Amezir ki dimoun i vini, vinn fer zot konplint, nou pran lalis tou bann non. Me avan ki nou met sa non an piblik, parey mo dir ou, nou pou ekrir sa dimoun, donn li enn dele letan pou li vinn devan nou, pou dir, be gete, mwa, mo pa ti ni dan pei sa lepok. Li pa kapav, mwa, zot inn tronpe. Sesel ek sa tipti, selman boukou dimoun ena kek lopinion lor lekel ki'nn komet lekel. Zot koman komision, zot pe fer, zot pe ale dan sa laliny, oubien zot pe esper dimoun vinn kot zot, oubien zot pe apros sertin dimoun pou dir, be gete, ou ti la pandan letan koudeta, nou tande ou ti partisipe, ki manier zot pe fer zot? Ena, dizon, pran par exanp, sa lexanp ki ou'nn servi, koudeta. Ena lalis bann dimoun ki ti partisipe dan koudeta. Bann ki ti pran fizi pou fer koudeta. Me sa lalis, nou kone lekel sa bann dimoun. Sa, nou kapav apel zot enn par enn, demann zot ki zot, zot kone lor koudeta, ki zot ti fer, kote zot ti gagn training, kote zot fizi ti sorti. Tou sa bann kestion nou pou demann zot. Me, dan lot kote, ena lezot ka osi ki'nn arive. Souvan nou koz lor bann dimoun ki'nn disparet. Ena plizier dimoun ki'nn disparet ki, ziska prezan, enn zour ou tann enn zistwar, landime ou tann enn lot zistwar, ou pou bizin sey gete lekel, si ena enn dan sa bann zistwar ki vre. Savedir ou pou bizin swiv sak sa zistwar, gete ziska kote li amenn ou. Savedir, a sa linstan, lakomision inn apele sa bann dimoun, petet bann ki zot kapav okouran ti kapav inplike? Ena de trwa dimoun ki nou'nn fini ekrir, nou'nn dir zot, ena ki'nn aksepte pou zot vini, ena ki pankor donn nou zot repons. Me ankor enn fwa, sa komision ena drwa, si li ekrir ou enn let, li demann ou, silvouple, vini, vinn dir nou saki ou kone, ou pa vini. Deziem alternatif ki nou ena, se avoy enn somonn pou sa dimoun. Si ankor enn fwa, li refize, la li pou gagn trete parey si li refiz enn somonn Gran Kour. Savedir, ou pou bizin avoy gard ek enn warant kot li. Savedir, mo napa swa. Si ou somonn mwa, ou dir mwa vini, mo pou bizin vinn devan komision. Wi, exakteman. Parey si lakour i somonn ou, ou bizin al devan lakour. Me mo pa le vini an ka mo met mo lekor a pli risk ki li kapav vinn move pou mwa si mo vinn devan, mo vinn koze, mo vinn donn sertin linformasion. Mo pe protez mo lekor dan sa ka. Wi, me ena enn provizion ki nou dir ek sak dimoun, si ou krwar kiksoz ki ou pe al dir pou inkrimine ou dan zafer, pou fer ou gagn enn konsekans grav, ou kapav dir, sa kestion, mo pa pou reponn akoz mo pa le inkrimine mo lekor. Me selman, ena lezot kestion ki ou kapav reponn ki pa pou met enn sarz lor ou, alor la ou reponn sa bann. Ena enn bout inportan dan sa lalwa ki koz kot, si an ka ki mwa mo'nn marye, mo misie ki'nn fer enn sitiasion, li sispe dan enn ka, mwa koman so madam, mo kapav gagn forse pou mwa vinn donn levidans kont li. Akoz zot inn met sa provizion, ou pa krwar li pou koz enn tipe problem, petet pou ena plis lamertim, ena plis problem dan fami, dan relasion? Li enn sa bann kloz dan sa Act ki noumem dan komision nou'nn war li enpe boukou sever. Spousal evidence. Lakour pa kapav compel enn spouse donn levidans kont enn lot spouse. Li met sa provizion dan nou Act, me nou, kouma enn komision, nou'nn dir, nou'nn deside antre nou ki pa enn lartik ki nou pou invoke, akoz nou krwar li pou met sa dimoun dan enn pozision ki pa tenab. Si ou apel enn madam pou vinn donn levidans kont so misie, be ki pou arive dan lakour apre? Li pa pou marse. Alor, li pa enn provizion ki nou pou servi li. Mo krwar pa si nou pou zame servi li. Disparision, ou mansionn disparision, nou pe dir wi, ena linstans ki kekfwa sa dimoun inn gagn touye, ena enn lekor, nou kapav fer bann lezot tes, me selman ena linstans ki enn dimoun inn disparet, e fami napa gran kiksoz pou zot al avek, kouma levidans, kouma linformasion, e zot apros komision. Ki manier zot fer zot lanket dan sa ka? Premierman, nou etabli, ankor enn fwa, nou ekout linformasion ki dan domenn piblik. Si ou tande enn tel ti disparet, me selman mo krwar sa, ti ariv tel, tel kiksoz ek li, dan tel, tel landrwa, ti ena enn tel ki ti kone, ou sey koz ek otan dimoun ki ou kapav. Pou kone vreman si inn disparet, si zot inn pran li, met lor avion, avoy dan enn lot pei, si inn gagn touye, ki'nn arive ek li. Ou sey rod otan laverite ki posib, me ena ka kot li posib, nou a dir, be, nou'nn sey tou sa ki nou kapav, nou pa kapav ariv ziska dan bout. Me selman zot kouma komision, zot ena sa kalite lexpertiz pou swiv sa bann levidans parey? Ena enn serten kantite lexpertiz e anmemtan nou pe gagn training avek lezot dimoun ki ena sa bann lexperyans. Par exanp, dimoun ki'nn travay an kour, dimoun ki'nn fer lanket, dimoun ki'nn dan lapolis. Nou mem pe konsider fer vinn enn oubien de bann dimoun ki'nn travay ek bann komision International Criminal Court. Me selman, ena linstans kot zot pe donn bann dimoun enn swa pou pa donn so levidans an piblik. Zot pe fer sa a wi klo, parey nou dir, an prive. Wi. Akoz zot inn vwar nesesite pou fer sa, letan nou pe koz lor latransparans, lor laverite? Ena serten viktim ki'nn dir nou zot pa santi zot alez pou koz an piblik. Zot ti a prefere dir sa ki zot ena pou dir an prive, me sa levidans pou gagn rekorde e pou gagn garde dan archive, kot evantielman li pou vinn dan domenn piblik. Me sa dimoun pa pou fer son deklarasion direkteman an piblik. Selman zot pou insiste inisialman ki li fer sa piblik, akoz boukou dimoun ti ava kontan kone ki'nn arive. Nou pa pou insiste avek enn viktim, akoz li son drwa. Si li pa le koz an piblik, li le koz an prive, nou pou ekout li an prive. Me sa levidans, li a gagn garde, li a touzour la e li a vinn aksesib avek piblik pli tar. Lefe ki pou piblik, nou kone, nou vinn ekoute, apre nou sot lor semin, nou koumans mars avek linformasion. Zot pankor fer zot rapor, zot pankor fini dokimant bann kiksoz. Li enn kiksoz ki zot pe get ladan, oubien dimoun li oke pou vinn ekoute apre pou koumans propaze ki'nn gagn dir andan dan sa sesion piblik? Mo kone zot napa kontrol lor ki dimoun li sorti avek, me selman, ki ou panse lor la? Me sel kiksoz ki mo kapav dir lor la, se mo espere Seselwa li enpe pli rezonab, ki si zot repet sa ki zot inn tande, sa li enn kiksoz ki akseptab. Me si zot prezan brode lor la, la li pou vinn enn problem. Fode pa ou pran de ek de, ou met ansam, ou gagn sink. Letan zot pe koumans anrezistre bann dimoun la an out, pandan mwa out, ki kantite ka zot inn arive anrezistre? Me, ziska yer, nou ti ariv lor ka 65 ki nou fer pandan sa premie parti out. Zot pe travay lor bann dosie ki Lasanble inn donn zot sa 300, oubien li bann nouvo ka anrezistre? Li enn melanz toulede. Li ena ka Lasanble ki nou pran, nou pe kontigne avek, li ena nouvo ka, li ena dimoun dan lezot pei ki avoy nou zot konplint. Akoz, mo krwar, li ena enn kiksoz ki enn kantite Seselwa ki pa realize, se laplipar bann viktim, zot inn kit pei, zot inn al Lostrali, zot inn al Langleter, zot inn al Kanada, e nek ou pe gagn email, ou pe gagn telefonn sorti kot zot. Prezan nou bizin enn fason pou zot al devan enn avoka oubien enn noter laba, prouv zot idantite, fer zot deklarasion sou serman, signe, avoy kot nou. 58% zot ladan pe rod konpansasion. Komision pe met lanfaz lor rekonsiliasion, nou demann sa pardon, anou bouz devan, nou amenn linite nasional. Li ena sa eleman konpansasion. Ki manier enn tipe zot pe vwar bann ka ki pe vinn kot zot? Well, enn kantite dimoun i demann enn konpansasion moneter. I ena ki dir ou i oule enn leskiz. I ena ki dir ou i oule zis kone. I ena ki dir ou gete ki kalite konpansasion ou kapav fer. Nou pe mazinn, par exanp, pa telman zis konpansasion, me reparasion. Si enn dimoun inn disparet, par exanp, nou kapav fer enn ti moniman pou li, oubien nou kapav kree enn mize pou tou bann ki'nn disparet. Ler i ariv kot konpansasion, par exanp, enn dimoun ki'nn gagn met dan kaso oubien met dan prizon pou enn serten letan, 1 mwa, 2 mwa, 1 an, mo pa kone. I ena enn posibilite ki ou kapav donn li enn som. Me i ena enn lot posibilite ki ou kapav dir pei pa kapav afford pey tou sa kantite larzan enn sel kou. Alor, anou sey gete si ena ki pou dakor aksepte enn pansion, par exanp. Kouma so konpansasion, li gagn enn pansion pou leres so lavi. Tou sa, i ena tou sa bann posibilite ki nou pe sey travay lor la. Selman nou pa kapav met enn pri lor lavi enn dimoun. Kanmem nou pe mete enn sif ki nou pou dir, be, ou kone, ou zanfan, ou garson ti disparet, oubien ou zanfan, ou garson ti gagn touye, la enn konpansasion ki nou donn ou. Zot pe diskite, zot inn agree lor enn som, si an ka dan enn linstans parey, enn fami i le konpansasion. Non, nou pa'nn agree lor okenn som e nou pa pou fixe enn som. Si ou get, i ena enn lalwa lontan, Workmen's Compensation, li dir ou si ou perdi enn lebra, ou gagn tan poursan, si ou perdi enn lizie gos, ou gagn tan, lizie drwat, tan. Nou pa pou fer sa, nou. Nou pou tret sak ka kouma enn ka individiel. Ou kapav rekomande ou gagn konpansasion oubien ou pa gagn konpansasion? Wi, ou kapav rekomande ou gagne oubien ou pa gagne, oubien ou gagn pou enn serten letan, oubien ou gagn. Par exanp, ena dimoun i dir ou, zot inn pran mo later, donn mwa enn lot bout later, apepre mem valer. Ou kapav fer sa. Me si insiste, i le sa enn ki ti pou li inisialman, ki komision pou fer dan sa ka? Me la ankor, i parey sa provizion ki dan lalwa, dan nou konstitision la. Si sa later inn fini gagn devlope, dizon inn pran mo later, epi zot inn diviz li, dizon inn vann 20 kare ladan. Sa 20 kare, prezan ena 20 fami ki'nn fer lakaz lor la. Li pa pou rezonab pou mwa dir gouvernman, tir sa 20 dimoun dan mwa mo later. Li pou bizin mwa ki aksepte pou dir, be, sa inn fini sorti dan mo lame. Mwa gagn, oubien lot bout later, mem grander, mem valer, oubien mwa gagn larzan, lavaler sa later. Nou pou tret sak ka individielman e gete ki sa dimoun i oule. Si nou kapav, nou a satisfer so demann san ki i fer trezor fayit. Li kapav arive selman enn dimoun ki dir, ou kone, wi, mo kone Misie Green ki'nn fer sa kont mo fami, me selman mwa, mo kategorikman pa pe aksepte okenn leskiz sorti kot Misie Green. I mo drwa pou mo pa aksepte. Wi, nou'nn eklersi, nou'nn konn laverite, me selman mo refize aksepte. Nou enn pei kretien, laplipar parmi nou i swiv sa prinsip, si ou le gagn pardon, fode ou osi ou kapav pardone. E sa, mo krwar ki enn kiksoz ki nou bizin, kouma enn pep, kouma enn nasion ki le regagn linite, nou pou bizin aprann pardone e aprann demann pardon. Zisteman, sa, amnesty, enn gran konponan dan sa lalwa, demann pardon. Dimoun ki li admet pou dir, wi, mwa ki ti fer tel kiksoz, mwa ki ti touy tel dimoun, oubien mwa ki ti bat tel dimoun, mo vinn demann leskiz, mo vinn demann pardon. Ki manier nou asire pou dir, be, sa dimoun pou napa reperkision apre kont li? Li pa esansielman. Levidans ki enn dimoun i donn devan komision pa kapav gagn servi ni dan zafer kriminel, ni dan lakour sivil. Me, pou enn dimoun gagn amnesty, fodre li fer enn deklarasion fran e sinser. E laplipar ditan, nou pou les sa viktim ena enn kiksoz pou dir lor si li krwar sa demann pardon i sinser oubien non. Li pa zis ki ou dir, mo sorry, alor, selman mo'nn touy kat dimoun, mo sorry, li fini lamem. Fode sa dimoun ki ou pe dir li, mo regrete sa ki mo'nn fer ou, sa ki mo'nn fer ou fami, mo demann ou, silvouple, e gete si sa dimoun pou aksepte. Enn drwa ki ena, aksepte oubien pa aksepte. Ou'nn donn enn lexanp la, mo antre kot ou, mo dir ou mo'nn touy kat dimoun. Premie linstans la, mo fek antre dan biro komision. Ki led mo gagne avek zot, ki zot diriz mwa, ki zot gid mwa? Nou ena sa ki nou apel enn Perpetrator Support Officer. Otomatikman, kouma ou antre, ou dir ou'nn touy kat dimoun, nou resepsionis pou dir ou, misie, pa dir nanye ankor, atann la, mo apel nou Perpetrator Support Officer, li a vinn koz avek ou. Sa Perpetrator Support Officer, li vini, li rankontre ou, li amenn ou dan enn lasam prive, li a ofer ou enn kafe, enn dite, enn delo, epi li a donn ou bann kosion ki aplike. Akoz dan tou ka, nou le insiste ki ena due process e ki li vinn enn fair trial apre. Enn due process, fode ou konn ou drwa. Alor sa dimoun pou dir ou bann drwa. Pou dir ou sa ki ou dir, li enn kiksoz serye, li pa esansielman ki ou pou gagn amnesty, ou pa oblize incriminate ou lekor. Li pou donn ou tou sa bann kosion, e la, si ou ankor vreman sinser, ou anvi demann pardon, la, ou fer ou deklarasion sou serman. E la, prezan, nou apel bann temwin, pli tar, ena enn hearing. Ou a kone si ou le fer sa konfesion an piblik oubien an prive. Tousala, li a swiv sa prosedir. Epi alafin, li a gete si sa bann viktim, li dakor pou pardonn ou oubien non. Savedir, li kapav antre kot komision, apre li sanz son lide, zot pa pou insiste pou dir, be, akoz ou'nn ariv kot nou, nou bizin kontigne avek sa prose. Non, akoz ki pou arive si ou insiste? Li vinn, mem si ou amenn li, ou atrap li, gard, li atrap li, amenn li devan komision, ok? Li asize pou demann li enn kestion, li dir, mo pa pe reponn sa kestion, akoz mo pa le incriminate mo lekor. Kestion nimero 2, li reponn ou parey. Ou pe perdi ou letan, ou pe perdi letan komision, ki ou pa pe achieve nanye. Selman nou bizin rekonnet, li enn lexersis tre douloure, tre sansib, tre emosionel. Ou'nn koze pou dir zot ena bann exper, zot ena bann dimoun ki zot pe resourse pou ede avek tou sa prose. Me sa laspe emosionel, bann dimoun, bann viktim, ki manier zot pou zer sa enn tipe, zot ekipe? Parey nou ena Perpetrator Support Officer, nou ena Victim Support Officer. Bann dimoun ki train dan psychiatry, psychology, zot vini. Ena ki full time, ena ki pou part time. E toultan nou pran enn swivi bann viktim, li met so zafer dan nou lame, nou ekoute, nou pankor gagn enn desizion. Nou staff pou telefonn li, al vizit li, koz ek li, war toultan ki li kone pou dir so zafer pa'nn gagn met dan enn tirwar, inn bliye. Nou pe swiv, ler nou pran enn desizion, nou fer li kone. Finalman, Misie Green, nou kone enn lexersis ki pei bizin, apre 40 an, parey nou dir, enn lexersis ki pei bizin, bizin ena sa rekonsiliasion, bizin ena sa linite nasional, me ena ankor sertin dimoun ki ankor krwar pou dir nou pe al reouver enn boubou. Ki manier, lo pwennvi komision, ou pe vwar sa lexersis? Mo krwar ki pei inn pran enn semin rekonsiliasion deza. Ou gete, ena plis dimoun ki dir ou sa enn bon kiksoz ki enn move kiksoz. Ena enn posibilite ki nou pou al revizit sertin soufrans. Me selman, ler ou ena enn soufrans osi, si zis ou gard li andan, li pa ale, li reste lamem. Si ou gagn enn sans larg li, les li sorti, la li kit ou, li ale. E nou krwar sa ki pou arive. Dimoun la kapav, mem sa enn ki'nn komet sa lofans, li pou santi li pli leze ler li kapav gagn pardon. so konsians pou kler. Enn konsians sarze, li lour. E mo krwar laplipar dimoun pou kone, pou dir, "Se enn bon zafer, mo dir sa ki mo'nn fer, mo demann pardon. Apre mo anpe. Mo kapav mor anpe, dormi anpe, mor anpe." Vwala, sete Misie Michael Green, Vice Chairman Komision Laverite, Rekonsiliasion e Linite Nasional, ki'nn pret serman depi Me, e depi sa mwa out, mwa pase, zot inn koumans anrezistre bann ka relie avek linsidan ki'nn arive otour koudeta 5 Zin 1977. Mo dir mersi boukou, Misie Green, pou vinn lor plato Tet a Tet, e mersi osi ou dan lakour ki'nn swiv sa enn program. Biensir, nou randevou semenn prosenn. Orevwar.